Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑхпа халӑхшӑн ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра паян вырӑнти хӑй тытӑмлӑх кунне уявларӗҫ. Вӗрентекенсем ӗҫтешӗсен ӗҫне хаклаҫҫӗ. Республикӑра ҫулталӑк учителӗ конкурс пуҫланчӗ. Вулавӑш та, ӑслӑлӑхпа тӗпчев центрӗ те Чӑваш Республикинчи наци библиотеки 145 ҫул тултарчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем яваплӑ та хӑйсен тӑван тӑрӑхӗн шӑпишӗн пӑшӑрханакан ҫынсене пӗрлештереҫҫӗ. Ку тытӑма муниципалитет служащисене те, старостӑсене те кӗртме пулать. Паян вӗсем хӑйсен кулленхи ӗҫӗсене хӑварса филармонинче пуҫтарӑнчӗҫ, кунта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Шыв пӑрӑхӗсене тӑсмалла-и, ҫырма-ҫатрана тирпейлемелле-и, ку ӗҫсене пӗччен тума ҫук. Ял халӑхне пӗр шухӑш патне ҫитерме вара ансат мар. Ку ӗҫре район тата ял пуҫлӑхӗсене старостӑсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра ку тытӑм хастар аталанать. Пӗлтӗр 19 муниципалитетра старостӑсен слечӗсем иртнӗ. Кун пек тӗлпулусенче вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ. Шупашкарсен тӗслӗхӗпе акӑ халӗ районсемпе хуласенче ТОСсем йӗркеленеҫҫӗ. Ку пӗрлешӳ хӑйсен урамӗшӗн тата ҫурчӗшӗн пӑшӑрханакан хастарсене пӗрлештерет. Ҫак юхӑма кӗнисен шучӗпе халӑхпа ӗҫлеме йывӑр мар. Тӗслӗх кӑтартмалла ҫеҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарасси пирки нумаях пулмасть Саратовра иртнӗ Паянхи Раҫҫей ялӗ форумра калаҫнӑ. Единая Россия ирттернӗ мероприятие Чӑваш Республики те хутшӑннӑ. ФАПсемпе пӗлӳ ҫурчӗсем тӑвасси, ҫулсем сарасси пирки калаҫнӑ унта. Паянхи тӗлпулура та вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗнче тӑрӑшакансем ялсемпе хуласен малашлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Муниципалитет шайӗнче ӗҫлекен ҫынсем кашни кун ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Кашни кун ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусемпе ӗҫлеме лекет вӗсене. И кашни кун ҫынсене калас пулать. Или тӗрӗссине суйма май ҫук, или калас пулать, эпир ҫак ӗҫе тума пултаратпӑр тепӗр ҫулталӑкран тесе. Ҫавӑн пек эсир яланах ӗҫленӗ, хӑвӑр пултарулӑха, ӑсталӑха, ырӑ чунлӑха кӑтартса малашне те ӗҫлесе пырасса шанса тӑратӑп эпӗ. Пирӗн тӗп тӗллев халӑх пурнӑҫне меллӗрех тӑвасси, терӗ муниципалитет ертӳҫисен канашӗн правлени председателӗ Леонид Черкесов. Ҫак ӗҫре малашне те ҫирӗп кӑмӑлпа ӗҫлеме сунчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Уяв ларӑвӗ умӗн вара ял тата хула тӑрӑхӗсен администрацийӗсен ӗҫченӗсем ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗҫ, унта ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, наци библиотекинче куҫман пурлӑха арендӑна парса хыснана пуянлатасси пирки калаҫрӗҫ. Муниципалитет хысни чи малтанах налук шучӗпе тата пурлӑха арендӑна парса е сутса пуянланать. Пысӑк пайӗ шӑпах куҫман пурлӑхпа тӗрӗс тата пӗлсе хуҫаланнине пула. Иртнӗ ҫул пӗтӗмӗшле кӑтарту 287 миллион тенкӗпе танлашнӑ, ытларах пайӗ, 118 миллионӗ, ҫӗре тара панине пула. Улатӑр районӗнче ку кӑтарту ҫулталӑкра 13 хут ӳснӗ, Етӗрнепе Сӗнтӗрвӑрринче, виҫӗ хута яхӑн. Патӑрьел тата Елчӗк районӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Пурлӑх министерствин тата Росреестр ӗҫченӗсене хӑйсем ытларах мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулни пирки каласа пачӗҫ, вӗсене мӗнле татса памаллине тишкерчӗҫ. Владимир Путинпа Дмитрий Медведев «Единая Россия» парти суйлавне хутшӑнакансене тупӑшӑва ултавсӑр тата пӗр-пӗрне хисеплесе ирттерме сӗнчӗҫ. Праймерса хутшӑнакансемпе видеоселектор урлӑ хутшӑнчӗҫ вӗсем. «Единая Россия» парти ӑшӗнче кун пек калӑпӑшлӑ суйлав халиччен ирттерменнине палӑртрӗ ҫӗршыв пуҫлӑхӗ. Вӑл ҫӗнӗ, интереслӗ тата малашлӑхлӑ ҫынсене тупма пулӑшасса шанатӑп терӗ. Кун пек ҫынсем партие кирлӗ. Чи малтанах вӗсен профессионал пулмалла. Анчах политикӑра ку ҫителӗксӗр. Унсӑр пуҫне пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарма ҫунмалла. Пурӗ ҫӗршывӗпе 3000 кандидат регистраци витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 2000-ӗ, парти хастарӗсем. Чылай регионта Патшалӑх Думин суйлавӗ регионти сасӑлавӗпе пӗр килӗ. Единая Россия партин тӗрӗслӗх тӗслӗхӗ пулмалла. Чӑваш Енрен Патшалӑх Канашне суйланма кӑмӑл тунӑ кандидатсем ҫак сӑмахсемпе килӗшрӗҫ. Паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗн Варнавӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Варнава митрополит пирӗн республикӑна Рязан облаҫӗнчен 1976 ҫулта килнӗ. Ун чухне вӑл 45 ҫулта пулнӑ. Сакӑр ҫул вӑл епископ пулса ӗҫленӗ. 1984 ҫулта архиепископ санне панӑ. 2001 ҫулта вӑл Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗн вырӑнне йышӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра вӑл тӑрӑшнипе 200 ытла чиркӳпе ҫичӗ мӑнастире юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламланӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн асӑну паллине парнелерӗ, Чӑваш Енри нумай ҫулхи службӑшӑн тав турӗ. Чиркӳсене, храмсене пирӗн ҫынсем питӗ нумай ҫӳреҫ. Ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, ҫамрӑксем те ӗненме пикенеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем калаҫҫӗ, хистеҫҫӗ. Ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗсем нумай. Пӗчӗк ачисене илсе килеҫҫӗ, темиҫе сехет тӑраҫҫӗ ачисене тытса. Вӑл вӗт питӗ лайӑх пулӑм, питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫав ӗҫсене, ҫав таса ӗҫсене, ҫав чыслӑ ӗҫсене пин малалла та йӗркеллӗ, лайӑх пулӑмра туса пымалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Шутлама-вулама, ырӑпа усала уйӑрма, пурнӑҫ ҫулне суйлама вӗрентет вӑл. Пиртен кашниех хӑйӗн вӗрентекенне пурнӑҫ тӑршшӗпех асра тытать. Чи ӑста та пултаруллӑ педагогсем ҫулленех Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса пухӑнаҫҫӗ. Республикӑра паян ун регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ лицейӗнче ирттерчӗҫ. Конкурса 26 вӗрентекен хутшӑнать, анчах Кӳкеҫ лицейне вӗсем самай чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Вӗсене хавхалантарма ӗҫтешӗсем те, вӗренекеннисем те ҫитнӗ. Елчӗк районӗнчен конкурса историпе обществознани вӗрентекенӗ Владимир Николаев хутшӑнать. Ыттисем пекех икӗ урок ирттерчӗ вӑл. Вунпӗрмӗш класра вӗренекенсене сусӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатакан хатӗрсем пирки каласа пачӗ. Шкулта 18 ҫул ӗҫлет пулин те хальхинче хумханнине пытармасть. Мӗнле конкурссем пулассине пӗлсен малтан питӗ хумхантӑм. Мӗншӗн тесен республика шайӗнче ирттерекен конкурсенче урокӗсене те урӑхларах хатӗрлес килет. Тата ытти конкурс ыйтӑвӗсене те урӑхла пӑхса тухас. Тӑватӑ тӗрлӗ конкурса хатӗрленме тӳр килчӗ пирӗн. Паянхи тепӗр конкурс педагогика канашӗ. Ыран вара ӑсталӑх класӗпе вӗренӳ проекчӗ пулӗҫ. Жюри членӗсем Раҫҫейри тата республикӑри олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисен вӗрентекенӗсем пулчӗҫ. Пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ май вӗрентекенсем юлашки ҫулсенче шкулсене самай хӑтлӑлатнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене тарӑнрах пӗлӳ пама та, вӗрентекенсене уроксене интереслӗрех ирттерме те май парать. Пирӗн бюджетран 63 проценчӗ образование тытса пырас тенӗ ҫӗре каять. Вӑл пулччӑр миллион тенкӗ укҫа. Эпир мӗн туса ирттеретпӗр-ха? Эпир спортзалсене ремонт тума тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех талантлӑ ачасене укҫа-тенкӗпе пӑртак пӑртак пулӑшса пырас тесе тӑрӑшатпӑр. Ну, преми суммисем пысӑках мар, 2000 пуҫласа 25 пинчен. Ачасене ҫеҫ мар, ачасемпе ӗҫлекен педагогсене те пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кӑҫал кам тивӗҫни вара ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Вӑл республика чысне Раҫҫей конкурсӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Михаил Ломоносов ҫулӗпе пилӗк ҫӗршыври чи пултаруллӑ хӗрача Архангельскран Мускава ҫитнӗ вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти шкулсенчен. Всеволод Тустяковпа Дарья Иванова иккӗшӗ те Шупашкарти Алтӑхӑрмӑш шкулта вӗренеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем ҫӗршыв шайӗнчи проекта хутшӑнса ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ. Ломоносов ҫулӗпе конкурса хутшӑнакансен малтанах эссе тӑратмалла пулнӑ чи лайӑх авторсем ҫул ҫӳреве лекнӗ те. Ростов, Вологда, Ярославль ку ҫулпа виҫӗ ӗмӗр каялла Михаил Ломоносов Архангельск тӑрӑхӗнчен Мускава ҫитнӗ. 19 ҫулхи ҫамрӑкӑн пӗлӳ туртӑмӗ ҫав тери пысӑк пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра ун ҫул ҫӳревӗ виҫӗ эрне тӑсӑлнӑ. Дашӑшӑн ку проекта лекни кӗтменлӗх пулнӑ пулсан вуннӑмӗш класра вӗренекен Всеволод вара пултарулӑх конкурсӗнче ҫӗнтерессе пӗр самант та иккӗленмен. Ку ӗҫре ӑна унӑн юратнӑ вӗрентекенӗ Марина Геннадьева пулӑшнӑ. Сеӑпа эпир тема ӗҫсене выбирать турӑмӑр. Наука хальхи пурнӑҫра, пирӗн ҫӗршывра унӑн пӗлтерӗшӗ. Эпир унпа шутласа илсе ҫӗршыври мӗнсене пӑхса ӗнтӗ Новосибирск, Москва, Казань хулисем чӑнах та пирӗн ҫӗршывра центром науки пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа интереслӗ информацисем, интереслӗ фактсем илсе ҫавӑн пирки ҫырас терӗмӗр. Пӗтӗмпе Ломоносов ҫулӗпе проекта 900 ытла хуларан 5000 ӗҫ тӑратнӑ. Финала вара чи пултаруллӑ 100 ҫамрӑка суйласа илнӗ. Икӗ эрнере вӗсем тӗрлӗ хуласемпе ялсенче пулса курнӑ, вырӑнти музейсемпе тата предприятисемпе паллашнӑ. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе проекта хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырӗ. Малашне ӑна кашни ҫулах ирттерме палӑртнӑ. Наци библиотекине йӗркелесе янӑранпа 145 ҫул ҫитрӗ. Паян вӑл вулавӑш кӑна мар, кӗнеке упракан патшалӑх шайӗнчи тӗп учреждени те, ӑслӑлӑхпа тӗпчев центрӗ те. Паян наци библиотекинче наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейри тӑхӑр регионтан килнӗ вӗрентӳ тата культура тытӑмӗнче ӗҫлекен 150 специалист хутшӑнчӗ. Наци библиотеки Чӑваш Енри тата ун тулашӗнчи чӑвашсемпе ӗҫлекен библиотекӑсен методика центрӗ те шутланать. 2006-2009 ҫулсенче библиотека ҫуртне юсанӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӑл курӑмлӑ улшӑнусем тунӑ. Кунта ҫӗршыври чи пысӑк библиотекӑсемпе архивсен электрон ҫӑлкуҫӗсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма май пур. Электрон вулав залӗ, тренинг-центр, официаллӑ тӗлпулусем тата пресс-конференцисем ирттермелли пӳлӗмсем пур. Халӑха ӑс-хакӑл енчен аталантарасси вара пӗрремӗш вырӑнта. Пӗлтӗр акӑ Нарспие вулатпӑр пысӑк проект хута кайнӑ. Вӑл пурӗ Раҫҫейри 45 хулана тата вӑтӑра яхӑн ҫӗршыва пӗрлештернӗ. Все домой пошли, а сзади и Сетнер к себе побрел, затаив печаль во взгляде, словно раненый орел. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене мӗн пӗчӗкрен тӑван ҫӗршыва юратма тата ӗҫе хӑнӑхтарма вӗрентмеллине палӑртрӗ. Экономика аталанӑвӗ, политика тӑнӑҫлӑхӗ шӑпах ҫамрӑк ӑру аллинче пулнине каларӗ. Михаил Игнатьев конференцие хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни усӑллӑ пуласса шанатӑп терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ наци библиотекине уяв ячӗпе саламланӑ май чи хастаррисене кӗнеке ӗҫне аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн асӑну медалӗсем парса чысларӗ. Вӑл шутра пирӗн телерадиокомпанин директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Маргарита Гартфельдер та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Вырӑс диктанчӗн пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулчӗҫ. Ку акцие ҫӗршыври ултӑ континентран 160 000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 475-шӗ Чӑваш Енрен. Пиллӗк илекенсене пичет ҫуртӗнче чысларӗҫ тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулчӗҫ. Кашни хулара пурӑнакан хӑй мӗнле ҫырнине интернетра пӗлме пултарнӑ. Пиллӗк паллӑ илме грамматика тата пунктуаци правилисене лайӑх пӗлмелле. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн пӗр йӑнӑшсӑр ҫыракансен шучӗ пӗр-икӗ процентпа танлашнӑ. Пирӗн республикӑра вырӑс чӗлхи диктантне пиллӗк паллӑлӑх иккӗн ҫырнӑ. Нина Васильева ку акцие иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр Шупашкарти 50-мӗш шкулта вырӑс чӗлхине вӗрентекен диктанта тӑваттӑ паллӑлӑх ҫырнӑ. Кӑҫал вара пиллӗклӗх куншӑн вӑл, паллах, савӑннӑ. Диктант текстне ача-пӑча писателӗ ҫырнӑ пулин те вӑл ҫӑмӑлах пулмарӗ, тет Нина Васильева. Андрей Усачев писатель диктанта авалхи Грецие халалланӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, грек чӗлхинчен тухнӑ сӑмахсене тӗрӗс ҫырма пурте пултарайман. Йӑнӑшсене ытларах Эллины амфитеатр каллиграфийӗ сӑмахсенче тунӑ. Диктант ҫырас шухӑш чи малтан Новосибирск хулинче 13 ҫул каялла ҫуралнӑ. Унтанпа вӑл самай анлӑ сарӑлнӑ. Ҫулсерен хутшӑнакансен шучӗ те ӳссе пынӑ. Ҫитес ҫул диктанта татах та нумайрах ҫырасса шанаҫҫӗ. Шупашкарта вӑл пиллӗкмӗш хут иртӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вара кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех пӗтӗм чӑваш диктантне хутшӑнма пултарать. Ҫак эрнере кашни районпа хуларах субботниксем иртеҫҫӗ. Елчӗк ку енӗпе уйрӑмах палӑрса тӑрать. Урамсем таса, кашни йывӑҫ юпана шуратнӑ. Тасалӑх вӑрттӑнлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Вак-тӗвекрен пуҫламалла. Нимелле кашнин хӑйӗн картишне, подъездне, урамне тирпейлемелле. Пахчара чечек акмалла, тайӑлнӑ картана тӑратмалла, ҫурт тулашне сӑрламалла. Тасалӑхпа тирпейлӗх куҫа илӗртет, ыранхи куна шанма май парать. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каланӑ сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ Елчӗксем. Эпир Елчӗксем вообще телейлӗ ҫынсем. Эпир чыслӑха юрататпӑр, тасалӑха. Мӗнле юр кайса пӗтет, ҫавӑн пек эпир тасата пуҫлатпӑр. Пирӗн йӗри-тавра чечек, эпир чечеке юрататпӑр. Организацисем, предприятисем пурте хӑнӑхнӑ, что эпир каждый ҫулах ӗнтӗ ҫавӑн пек йӗркеллӗ каждый хӑйӗн предприяти умне, организаци умне йӗркеллӗ таса, типтерлӗ тытса тӑмашкӑн. Шӑпах ҫакӑн пек муниципалитетсене хавхалантарас тӗллевпе ҫулленех чи таса ял-хулана палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.